Nej. Good morning. Matsertuun. Matsertuun. Ullaakkorsioriarlugu. Kusanaq. Ja. Tulluara. Aamma illit. Isiginnaarluarisi. Ullaakkorsiortarsipput isaariaqqaani. Ullaakkorsiulerpugut. Soorlu iluatalaartoqartoq. Nusukkialeqaaq. Nalunaaqutaq Pasimioq. Ulloqeqqaaliinnartoq. Annikitsunnguanik drikkepengeliilaartaratta. Tyrkisk lærer nilikinnu. Massakkut ippassaq. Kananiikkatta. Mobiilera aporti. Kananiikkatta tassa akiak. Massakkut avunga. Sissamaqalaalerpugut. Isiginnaarluarisi. Elevatoriarannguaq. Nasaqarnerani aportarluni. Triaaleq. Sissamaqanngilatta. Aana niorniartoq kiulilerluni. Niuni nulun træningsaarpai. Aamma uanga. Uanga kisianni talikkalu. Ii. Trænertarfiaraannguaq. Dumpertiinnarnitigut misiliinnaleqaarput. Misilippiarnitigullu dumpertikkaluallaartigut. Takuuk aamma assorsinnaavugut. Isuk. Trænernikuulluta. Seqinerlutagooq 42 kiattoq sissamut. Aqutaani tamussilaarniarfisippugut. Ananas, ananas. Coconut. Uuma isserusukkaa uangaasaq pomegranate. Coconut aappaa ussernikuunnginnatsigu. Imaallaat ussilaassavarput taste test. Yeah. Haa, kiak. Iluaq. Immami kinisimaarluni iluassaaq. Hej, solcreme. Ussiilerpoq. Taste test. Amersarpoq. Hoş geldin. Tre, to, en. 8,5. Mamarpoq. Solcrememik ujaasiuarsinnarput. Naamilluunniit. Taasinnguamilluunniit solcremeqanngilaq. Aqqusineq aseroqqinnguit. Nå, ikuuna? Qatittorneravit? Hanninngooq Ilulissani uterpoq nilliaannalersimalluni. Suu, eqqaasitsisariaqarluni inuuneq qanoq isumaqarfiginiarneq. Suu. Tamatumunnga isumaqarfiginiarneq. Suu. Ulloq qanoq innaani sila kisaruttorpoq eqqaamallugu imertarluarnissaaq. Tarrami ilaassuunngooq. Soorlu taamatut oqariartuuteqartarpunngooq. Gratisimalluni nassaaratta. Takuuk taanna gratisimik qaninnerugassaa akikillisaasut. Avaniittoq gratisimik ungasilaarami. Akikitsigisoq. Hanni, qanoruna oqarfigissitutit? Naa, oqarpoq Anaksunamun. Anaksunamun. Taava uanga akissuppara Queqsunamun. Oqarfiup qeqqa. Imersilaarta. Aap. Sisimiilerutta. Uppeqinuugut. Sumiiffitsinni, sumiiffisseriasaaq. Party Road taava. Naani. Aa, no, allat. Tammarpaat. Sissamukartugun. Akanna sissamukarfipput. Nangaasunga pinnguartarfiliaqqaalaassanerlunga. Immaqaluunniit nalukkiaannassanerlunga. Soorlu siulliutissuarput. Naluk, naluk. Aap. Qinnutit maanngaanniit tusaaneqarpoq, akuerineqarpoq. Qinnuteqaatit maanngaanniit akuererput, assersaara Hanni. Asavakkit. Kisivit pigivakka. Innaarma. Sisaq. Qivi. Ai. Sorsunngorsuugut? Matuma-ani. Ila. Tamanna ilaaraanni. Anorsaalaannguarluni. Anorsaalaannguarluni tatsimaneq. Sissarippassi. Aa, alaserivaatigut. Alaserivaat. Aa. Aa, ippassaq maniippugut pisuttuarluta. Aa, aajuna hotelerput. Yes. Suut. Aha. Una nalunngikkaluarpara kisianni nalutigu. Sioqqut unangaarmata. Taama pisulluta. Qanoq isiginersaat. Unaaq. Takuuk Maajuku isumutattut. Hey. Malunga isumutattut. Iliuuseqarniarinnga. Sissamanna ajunngilaq. Nuannisarpugut, assaa imartaa uunnaaq. Una nallorissinermut. Massakkut uunga alakkalaalertugut parasailingit imaattullu. Jetskiit qanoq akeqarnersoq. Alakkalaavitaa periarfissaqarpullu immaqa parasaileriasaalaarluta. But first, sulpimmi. Parasailerfissaqaleratta. Maanngaanniit parasailissuugut. Aana hoteleqarfipput. Aana hotelerput. Taakku arlaanni. Nato? Suuni. Ai. Ungasippoq. 90 euro. 700 kroner, 700 kroner missaa. Akiliissuugut. Hanne quiartulaareerput. Parasailertikkiartussaatit. Itisereerama. Imaattoratta parasailing. Massakkut avalatupiuk. Ilaqutariit. Uaartat ilagalu. Isigisarput qanoq ippa? Nuann. Massakkut dronningfilmilioramitsigu. Taava taanna akiannguaq eqqartornialerparput. Nuann. Motorsand piareersarpai. Aa, pillilaarsimavoq. Neriartulertugunna. Uanga ajakku. Uanga ornippakka motorsakka. Manna allaqqinnaaq aamma aqqutigaarput. Neriartulaarpugut. Ulloqeqqasioriartorpugut. Sisamanngortoq. Taamaammat. Hej. Susooruna? Kina? Illit? Neriartoq. Hungry. Hungry. Kisianni neriffissatsinnik toraarsinniulaaraluaratta. Una burgerinngorlunilu suut tamaat illinngamiuk. Taava suliasileraluaratta kisianni Kazakhstanermiunngorluta nassaarpugut. Cheeseburgerituleqaagut. Ii. Nerisassat cheeseburger. Assaarsuaq. Qungujuppoq. Qungujoqqinnikuullunga ingerlarujoorpugut. Seqinnilerlugugooq 45-rsorpugut. Soorunami kiappoq. Tassa seqinneq qasilialaarsoq. Ii. Taaskerniarfimmiippugut. Taaskiutikinngilaq. Uangaana ooriisivissanni taaskilisartoorusullunga falskinnguamik pitaarusuttunga. Ikimarpalaarnerussuuvoq. Hallo, uangaana taaskitaarama. Takissuaq. Nassartartussanngorpunga uanga. Kiisami qangalu aasilerpunga. Uiartaratsigu aamma. Taava. Kiisami. Ilarput qinersuataarpuluppoq. Naluarput sissamukarnerluta imaanna angerlarallarnerluta. Angerlarallarnerluta, sissamukarnerluta. Sissarmiulluta. 2-timit qaangiuttoq suleqinupput. Aana siunnerfigisartagarput. Uuma neriniartarfiup 10-11 akiani. Ja? Aana Ortumaani. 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 Kinuma Ortumaani. Kiannermut sissamukaqqilaaleqaagut hotelitut tungaanut ingerlagaluarpugut saneqqutiinnarlugu ammut sissamut. Tullinnguuppoq una naluttoq filmiliarilaassavarput, naluttalernikoq. Tarzanitut nalussooq. Tarzan. Hotelerput saneqqutiinnarlugu. Sissamut, ai. Red Tower aamma qaqugumita qaqissuarput. Uasit. Kumut. Isaria. Inuit. Naluttalernikoq. Aamma taanna naloriarpoq. Avammukalaarniartoruni. Quttaqutaqarani. Attahi sungiusarnikuugami. Taanna kalussuup sapiillupallunneq. Avasiarpoq. Juan. Nalussuataareerluta qaqigatta 50 minutsit sinnilaarparput takanani. Hanni nallorissinermi 50 minutsinik tummarpianngivippoq. Ai, ilava. Uanga uummannikuullunga sorlunnut issanni immannaringaatsiarakkukku malittuinnaq sorluk imaarakkit kakkeerullunga sliimikoorsuarlunga ammarsuarput aaju. Imaluunniit anersaartortalinngujoorunarpunga aajuna. Taraju qasilikkunnaarluni alla. Kaali samarkaapa. Uanga taasiana qimakkoq. Nuan. Taku. Unnukkorsiartunnginnitsinni kingulliariartulaarpoq. Nuanneq. Ii. Taanna qaqugu nalunissaq. Ila. Ullumikkut imamiingaatsiaqaagut. Imarmiutarsuaq, imarmiutannguarlu. Hej. Uajartornissumik piareeramim. Parasailinngornerminik videoq. Aavaam. Ii. Tukakujuppugut. En timemik kinguaattoorluta. Tamara Gardenimukkalerpugut arfineq-pingasunut inniminniinnikuugatta. Qulaalunngulerpoq. En time sinnerlugit kinguaattoorluta. Feriarluta nalunaaqutsersorniannginnatta eqqissilluta piinnallaratta. Kinama aamma ila feriarluni. Arfineq-pingasunut neriartussuusunga. Aqqummi nutaamik misiliilaartarluta asuusi. Aamma saneqqupparput. Skiltsaat. Ja. Ja. Ikuunaarpunga aatsaannguaq. Maani ikeratinguinnarsimasut. Sani melinga. Maassaat. Paasivarput aqqutaa ajortoq. Nej, hvad fanden? Kiisami kammassavarput utaqqikatalluni aajuna. Aajunarsuaq. Aajuna. Hej. Tamara Gordon. Hej. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Hej, min ven. Hej. TikTok. Går det godt? Hvordan har du det? Mange mennesker. Ja. Naasulersorsimagaluarpaatigut. Aamma teqqaasimapput. Qumartinniaraluarsimagamitigut. Takkun naasuuteqarput. Hello. Siuleqqat. Aa, kinguleraq. Aa. Yes. Ittoqqitippoq. Hey. Amen. Imarississuut takkuppugut. Imannak marluullutik ilioraasarput tamaani. Kisimi. Mexican steak? Mexican, yes. Kisimi pajuttanngillat. Onion Mexican steakitulertoq. Ai. Uanga. Oi. Thank you. Ja. Yep. Yes. Nukkassertarami qitittoq. Tassa. Pisiniarfimmi aatsaat taama pisoqaatigisumik takuvugut. 196-imili pisiniarfik. Saarsuarut. Qanoruna sulisorsuit toqqaatigisut. Pisittuariorpugut. Sumut tamaanga pulatarujoq. Sarai Cosmetic massakkut ujarpoq. Isumisimalerpa. Arlaannik. Mapika isuki. Ei. Ujangarput, nasaarput. Assaaqivittaartorujoqaruma. Taava unnugu uani utaqqissuugut ullaakkut qulaaluunniit ammassooq. Ammarsiilerparput. Aana. Tassa utaqqiartorukkuna. Sangooq tuttarluttarmata. Hej. Tuttarluussimavoq. Sheila Holm. Suila hoolertartut. Ila. Unnia. Hej. Unnia. Matu ammas. Matu inuit. Ernaqa. Matu. Yippee! Ammavoq. Yippee! Juhu! Misigaavoq. Yes. Maaraamia porlum suli torraanerussapput. Japatapatu. Japatapatu. Heja. Amalias. Ajortoorsimasukassaapput. Japatapatuukkunngooq isiginnaaramik biilit ajataanerpaat. Flintstones. Yes. Ullumikkut Anna Queen sameqqutiinnarparput. Party Road-ikkulaarniarput qanoq avocado. Qimmimik takusoq. Ataani Amalias. Aap. Tøkkerisut. Ja. Pisiniaraluarama ersigilerpara. Nico. Party Road sinaasni pi. Siaruilaarpugut. Heja. Aallaamakatalluni ippullugu Party Road ingerlaffigigatsigu kiappaat aallaamanarnermut aamma qittattut. Isertitsiniaasunut qitittunut ilanngutigigaluta. Tamaani. Qitittuujumalluta. Aa. Akiliisillugit. Ai. Nuannisaleraluaannarpugut. Kiak. Qilasimaarnermut kiaguttupilassuulluta angerlajaarpugut. Ataatsip eqqaliinnartoq aana angerlarujoorpugut. Yes. Alaniamiut Lima Inui tusarnaalaaratsigu suli ersilaarput. Oh yeah. Angerlartorsuit innariartortut. Ullumikkunngooq sammisaqarnikuunermut qasusut. Imaaffa. Atorut. Qasunermut ajortilertut. Kaakilaakkimiunut maani takujuit. Qi. Takunikuunnginnami imaallaat takugut.